Hor kuthuk jora uanamasingcha patimung swprakjakha Advocate Haridhan Debbarmani nok nukhung swbaijakha themrang rok bai. Je malkhung bokhoknai rokno hambai janokha Advocate Haridhan Debbarma. Tipra Mothani bwkhaktwi yasi surkha, hakheno naitongdi choyawi Nokbar TV News. Hwnkhe ang to saimanya hothat koriya ang nogo phai khe gari rok bokhok kwlangkha, scooty rok bokhok kwlangkha, onek manwi bokhok kwlangkha. Agi bo swkang watwi ni bokhok kha. Tabuk bai khe tin bar wngkha tako. Hwnkhe saimanya borok omo hai khe sa somoi no attack khlai khlai bai tako. Je bokhok khlainai hai khe ba nini oro je khlai phai ang no sini. Abo to srai srai saimano tei sab chwng to bo sinima to kwrwi. Horo borok sab sini sinai chwng tabuk. Hwnkhe CC camera budu borok ukulok ri phai borok khaisika. O bo tei rasui sika i bai ang ro. Hwnkhe tam tam khoti wngkha nini? Khoti tei ko mo gari no tabuk romdi ontoto oro 3-4 lakh taka mo gari tabuk thik khaina wngkha kono. Bokhok ka o scooty bo sese kwlangkha sekeno. Omo hai tako. Tei ang bisi ko iko. Potre po manwi to oro chikon miko abo pai sailak photo. Omo hai khlai kha. Je kokrwi borokno belai hambai, omo hai khai borok jodi no Tripura hani bwkhung barok problem solve khai to kaham kok se, omtwi hai khlai khlai ta. Hwnkhe ang abono twi ani kunu dukho kwrwi borok kok khai jorao no kok sawano. Tai kaisa upor wala srishti korta jori tongkha, hwnkhe bono bichar khlaiano. Borok 6 mas ni bisingo mungsa mungsa borokni bo bwthai kaham kaham khaima kaham manai, hai khaima khe hai manai. Borok omo hai khaimani tamo karon no borok tamo wngwi obo khlaikha, ang sai manjakliya tako. Sir, borok bolte samno sananai. Obo to agi dui bar khlaima pore Pradyot Kishore je Tipra Motha chairman bono bini nogo ringwi saka. Media tedia nwng kok ta sadi, media kok sakani wngkha wngo. Hwnkhe nwng tei khlai rwliya ang samani. Jotoni khlai khe to, abo khlai rwliya ang samani ko prai 2 bosor moto khlai rwya, bono khlai rwkha bo to ang sai mano. Tipra Mothani hoite no khlaijago tei kebo kwrwi ani sotro. Je tini khlai paimani koita somoni hai koita jora rogo khlai paikha? Iko 7:15 bai te 7:30 o. Hwnkhe tini uro meeting tong phungo o, 3ta bo jaga bo tonglai meeting, tini aro meeting wngkha khna. Hwnkhe abo pore sabai talai no borok phaikha na. Kintu omo to 100% abo sai mano. Borok mai khe eko khlai tong. Hwnkhe onek kisu oro conspiracy tongo, abono twi saila kwrwi. Ha, tamni hwnkhe chini borok to obosta jotoi mano, chwng bai chwng khai to saila tongla. Gonotontro chini bising kwrwi. Age bo haino system, tabuk o system o tongkha ko. Hwnkhe abo bai tamo sana tongla. Hello. He. Borok bo sama pajak. Thumki rijak ano sajan phone buduruk bai. Kubui kokno, aini kokno sakha kai to chini borok to abai saimanya bwla. Kok kwrwi. Surima narita. Aswk kok. Living God will justify. Da kon belai hambai norok ko kado ulo nong nang kol khai phiran. Bagwino tabuk to khaijaknai kisu kwrwi. Je khaika khlaitun o kwrwi. Upor wala no bichar khainai. Chwng chini borok to obo tabuk kwtal ya. Agir bo jugi jugi CPM amal bo chwng manjagwi phaikha. Age chwng jokhon TSF ni himlaijak kha, a samote chwng manjak kha. Hwnkhe chwng samno complain khainai. Complain khaijakna jaga se kwrwi chini borok. Na twiyo thanani, na horo thanani hwnma hai se chwng hakung thanani. Tamni hwnkhe chwng bai chwng borokno bo khlaina bagwi se. Ang tabuk bagwi no jorao nong thani norok phaima bagwi belai hambai. Hwnkhe kok kwrwi je khlainai rok borok khusi tongthun, sukhi tongthun. Sir, nini saka o borok sak de tangkha eba khe nini nukhung Na, abo ayang chwng berap kha, berapjak, ang bo thujak si. Ang bo dudum badam wngwi sijao. Wngwi sijak ang samkha is. Mo borok phai gwnang kha, nolok khna kha gari thup thap bukung rok. Aphuru gate lock khaijak sir. Gate lock khaijak, borok swbai borok kha, iko lock swbaijak norok nai mano oro. Lock tok swbai bai khe, waisa bai khe, iko engo bo boundary eng bo borok swbai kha. Omo hai tako. Khe abo hai khe no swbai kha, hap kati tam tongba. Tai aboni bade kuno nono je majra je kena, oboni bade tai Kena to tai tamo oro to bektigoto sin tam kena. Kena to sin borok abo Tiprasa, Tiprasa to kena to abo to tei sana kok. Tam tei kena kai Partygoto, noitigoto, jekono aini kok saphano, kaham saphano, haiya buji sinai. Tabuk jekono party jodi no khai tongkha khe powerful wngkha khe, o powerful party rok borok jekhe pha boni misuse power phai, abo bo tini kwtal ya le. Abo hai se jekono choli tongo. Abo hai ta. Tapsa jora nwng kono police rok no information rok khai nai khe Na, sir? Police to ano gari swkang major bo khokjak tabuk police rok khai thangbai khe norok khaima swkang. Karon omo jodi no insurance claim khaina khe to police rok bai wng nangnai le. Hwnkhe borok swngkha, norok oro kono sondeho ba kotor, ano sondeho kono proshno kwrwi ang sakha. Tani sondeho khlainani. Hwnkhe o borok obo hai khe bokhok lama paikha tei tamo tamo bara. Sir, khoroksa khoroknwi no nuda nuklang kha, sab sab koijon rok phaini omo khe khaikha. Abo chwng nok bising tongo tabuk sasnai, chwng tala tulu kwchang kwchang tongo. Amo hai ta. Tabuk nini uansukmung tamo, yapri sejak aboni twi? Ani tamo yapri sejak tamo aboni twi ba. Tiprasa rokni to obo hai wnglai tongo. Bokhok laio, tokhok laio, kokrwi. Abo chwng ba chini thani democracy kwrwi. Tabuk rajtantro teisa Tripura o khlai, khlaina naio. Obo se chini hao. Tei kaisa khwnamani, je gas cylinder khokjago mani omo bwswk rok twi ang khe. Gas cylinder thaisa khoda khok, ana khoda khoi abla nai, uyang khitar kalang kha khana phung nai mana ginai bwle. Thaisa buksa orok. Tubo thaisa kwrwi kana? Kwrwi asa se. Aboni khobor borok ta cylinder kwlangna. Ang je buji mankha cylinder bai rok khitar kwlangna. Anai rok bai bokhok bai borok rok. Abo hai khe. Sir, jehetu borok je bokhoknai rok no nwng sini langya, hwnkhe nwng bahai khe sai mankha je abo Tipra Motha no khaikha hinwi? No, Tipra Motha rok abo to borok ano humki rijak, bo phone bai kwbangma rijak. Ang kha number sa kutung. Sir, kubun borok phano wngwi manda abo? Kubuni borok bo te kubuni tan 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 bai khaijana borok. Sir, Tipra Motha no khaina sir? Tipra Motha bo to agi Pradyot swkang twi ba khaima prai twi na sai doba. Nwng ani birodhi kok saliya tei kunu wngliya hinwi sama pore. Bon dagir kha tabo tabo. Abo sai man tei bisi tong. Bo kami bo khorsa sa? Ha? Bo kami? Mo da? Mo khe Balaram Chaudhary para. PS khe? PS wngkha Lephunga. Acha. Okay, hambai sir.